Nǔ ma ná nɔ mɔ nú mì ɔ́, mɛ ɖésú wɛ nɔ gbɛ́ lé hán wá bó dó sɛn ɖé. Há dɛndɛn xó ɔ́, nɔ gbɛ́ ná si fɛ́ towe kpowun. É kún ná cí mɔ̌ nú mì ó, hwi ɖésú ní nɔ gbɛ́ lé wá bó wá dó sɛn ɖé. Há dɛndɛn xó ɔ́, nɔ gbɛ́ ná si fɛ́ towe kpowun. Nǔ ma ná nɔ mɔ nú mì ɔ́, mɛ ɖésú wɛ nɔ gbɛ́ lé lukúví wá dó sɛn ɖé. Há dɛndɛn xó ɔ́, nɔ gbɛ́ ná si fɛ́ towe kpowun. Un ɖo gbɛ asú kpa ma ná sú we ɖó wútu ce ɔ́, mɛ ɖésú wɛ nɔ gbɛ́ lé hán wá bó dó sɛn ɖé. Xó ɖɔ xá gɔgɔ xó ɔ́, alo ko nɔ gbɛ́ ná si fɛ́ towe kpowun. Xó e ɖó han nɛ́ mɛ bɛ́ cí ɖɔ mɔ̌ e ma ɖɔ ná kan ná sɔ́ dó axwézɔ́. Asi ɔ́ nɛ́ hwɛ ko ɖó nɛ́. Xó wɛ ɖó xwi tɔn ba yi ba. Nyɔ̌nu ɖó hwɛ si bó nú gbɛ wɛ ko ɖó aɖǔ kpódó ɖɛ kpó nɔ wá jɛ tagba. Ɖɛ̌ ɖe nú mi sɔ́ ɔ́, è nǎ yi mɔ gbɛlɛ bó fɔ xó tɛ́. Mɛ a ɖɔ jí yɔkpɔ́ yɛ lɔ xwi lɔ gbé lá sú énɛ́ nɛ̌ wɛ ka ɖe ba yi da? Asú cɛ e nyɛ ɖó é, mɛ ma ɖó fí sɛ tɔn ka ɖo fí sín. Un ma kplɔ́n nú we bó ɖɔ hwi ní yi gbɛ́ xɔsú gɛ́ kɛnklɛ́n bó lin tamɛ, ɖó hwi wɛ zé ká, lobo zá kpan oka mɔ dó e tɔn. Avɔ tɔn nɛ́ nyɔ́ nɔ sɔ́ nyi kpo nú mɔ̌ nɛ́ nǔkplɔ́nmɛtɔ́ ná sɔ́ kpo d'é mɛ, lo hɛn tɛ́nlɛ́n, é ná ɖó te jí bó ma gɔn ja. Nǔ e wútu un wá bó dó han lo wá dó ha sɛ́n nú nyɔ̌nu ce sukpɔ́ dín. Asi ɔ́ nɛ́ hwɛ ko ɖó, lobo lɛ́ ɖó xɔntɔn kɔn nyi kpɔ́ nɛ́. Nǔɖé xá han wú to ayizɔn bɔ ná wiwi ɖé bó ɖɔ dó han ce mɛ. Xɔ́ntɔn zɔn jɛ zɔn fɔ́n ɖé, hwɛ un zun bɔ mi kɔn nɔ ɖɔ xó mɛ. Nǔɖé jɛ jǐ tɔn gbe ɔ́, nyi jí wɛ ja dangbo mì hweɖéwe nɔ ɖó cánwún. Gbe ɖokpó ɖé, asi tɔn sɛ́ wɛn dó mì ɖo xwé, lobo ɖɔ jí nyi ní wá yabajaxotɔ́ yi nyɔ̌nu ɖó salɔ́n bó ɖó cɛ́cɛ́. É hɛn ɖa bó kplɔ́. Lɛ̌ kpé hán wú dó gbe ní bɔ é ɖa wá ná. Xɔ́ntɔn we nǔvɔ́nɔ wú un ylɔ́ we vɛ̌ júnjɔ́n ayǐ fínɛ́ ba se xó ɔ́. Un wá fí é, a ma dɛn gá zan ma ko ya tɔn a? Lě e jí wá nɔ a ɖe afɔkpa étɔn, é gbá afɔ nú mì bɔ ná jó e dó. Asi jɛ́n hwi lɔ ɖó sín. Mi fɔ́n we yɛ̌yi mɛ jɛ́n mi ɖe. Nyɛ ma sɔ́ ɖu nǔ bó ka gɔ́ xo ɖo fí azǎn ko yi 30 wá yi bɔ nu ɖ'é jí. Un kpo ta kɛ́ɖɛ́. Gbɛ́ jɛ́n nyí éyɛ́ mɛ bɔ é ɖe a? Mɔ̌ ná ɖɔ kpɔ́ ná gbɔ wa un jɛ́n wɛ yɔkpɔ́ kpan avɔ dó mì ba dó hu mì. É gbá avɔ ɔ́ sɔ́ gbá. Alin jɛ ɖó cancan bó ɖo alin tɔn. É ɖɔ jí nɛ̌ lin gbɛn wɛ hwɛ ka lɛ́ ɖe hwɛ linlin nyaví ɔ́ zɛ yi tomɛ. Xɛsi a ɖíá, kɛnklɛ́n sɛtɔ́ mì dó hwenu. Un ɖɔ ná ka gbɛ́ wɛ hun bó lɛ́ nyɛ ɖo axɔ́ntɔn we lɔmɔ̌ ná wá xwé sín. Ná ɖɔ hwi wá fí é, hwi hwlɛ́n kan xá mì ɖo gbɛ mɛ. A ɖu ɖɔ ná sú wɛ ɔ́, kpɛnlɛn kɔ wɛ ná sú dó din mɔ̌ wɛ ce tomɛ nɛ́ é nyí towe wɛ nyí ɔ́, a nǎ ko se hwan xo wɛ ca fí. É wá ko ɖíe nɔ ca hwan wɛ a? Tension nɔ jɛ hwɛ mɛ wɛ a? Akoví e nɔ ca hwan wɛ a? Nyɔ̌nu hwan ja sú gbɛ́ gbé bó wá ja te mú e ba mì gbé. Axó ce nɛ́ wɛ ce, un ɖo xó mɔ ɖé ba wɛ ǎ. Nyɔ̌nu kpá kwɛ́ kpó wɛ nɔ klán salu. Amɔ̌ cɔ́n é ná vɛ́ dó, akoví e nɔ ca hwan wɛ a? Hwan ja sú gbɛ́ gbé bó wá ja te mú e ba mì gbé. Axó ce nɛ́ wɛ ce, un ɖo xó mɔ ɖé ba wɛ ǎ. Nyɔ̌nu kpá kwɛ́ kpó wɛ nɔ klán salu. Amɔ̌ cɔ́n é ná vɛ́ dó. Akoví e nɔ ca hwan wɛ a? Hwan wɛ ja sú gbɛ́ gbé bó wá ja kún ɖé tɔ́ ba gbé. Axó ce nɛ́ wɛ ce, un ɖo xó mɔ ɖé ba wɛ ǎ. Nyɔ̌nu kpá kwɛ́ kpó wɛ nɔ klán salu. Amɔ̌ cɔ́n é ná vɛ́ dó. Asi e fa ná hu e lo, yɔ mata ko ba gbé nɛ́. Asi e fa ná hu e lo, Umata ko ba gbégɛ́ mɛ, mɔ̌ nɛ́ jɛ́n hwan nɔ ɖɔ. Vodúnnú gbé mi nɔ ɖe sín.